gwapong bata yan. Dila-dila. Ano? Ang papa, bagong gising naman yung Gerald na yan. Ha? Kamusta na yan? Bagong gising yung binatang yan. Ha? Oy, smile, smile. Nang makita di mama. Mama? Eto na po si Cam. Ang inyong anak na si Gerald. Si Gerald. Gerald. Kamukha ni ate. Na, ayan, ate, oh. Oh, ayan. Tawa, ching, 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 ching ng bata. Ayan. Whoop, ya, may pap. Bagong gising kasi ang batang yan. Dito, dito, dito. Smile. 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 Hi, papadala ko sa mama mo. Hi. Teka lang. Diba? Ha? Bagong gising eh. Ayaw naman mag-smile Gerald eh. Bagong gising kasi ah.